Diyos marahay na hapon po sa Indogabos mga tugang. Ngunyan po an kagsaro na Domingo sa ordinaryong panahon. Ang mga intention po, an mga minasunod. Misa pasasalamat and petition Mass dulot ni Marisa Gaba. Thanksgiving and petition Mass for the complete healing. For the healing dulot ni Mrs. Mary Jane Lita. Misa pasasalamat dulot ni Mr. J. Prebosa asin kan sa iyang pamilya. Misa para sa kapahingaloang kang kalag ni Marilyn, kalag ni Generoso, kalag ni Alberto, kalag ni Divine, kalag ni Rene, dulot ni Miss Gemma Villanueva asin kan sa iyang pamilya. Ang simbahan igwa ning katungdan na ipadagos ang misyon ni Jesucristo. Sa pagpadagos na ini, kaipuhan na tunay na paglingkod kan mga apostoles asin mga kasalihid kaini. Ngunyan, ang mga obispo asin kapadean ipinapadagos ang misyon kan kagurangnan magkasararo kita sa pagpahiling kan tunay na paglingkod sa Diyos asin sa kagabsan. Makakaibahan po niya tungon yan sa selebrasyon iyo si Reverendo Padre Vincent Mejias, Franciscan Piers of Immaculate. Mga tugang, matindog po kita para sa pagpuon kan selebrasyon.
Sa ngaran ka Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. ang grasya ni Jesu-Kristo kang gurunanta, ang pagkamot kan Dios, asin ang pagkisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indo kabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, akuwanta sa itong mga kasalan, tanganing magkandigo kitang, magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisa lang ko sa Diyos sa mga kamahan, asin sa inyong mga tugang, na nagkasala ko yung makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuri sala ko, kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Berhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamimpi sa kagurangnan tang Diyos. Mahirap man lugod sa to ang Diyos na makamhan, asin pakatapawada ang sa to mga kasalan. Darang kita sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Mamibig kita, Diyos kusog kan mga nagsasarig sa imo, kawagaying dangugaan sa mga pakimahirak, as inulit ta kun mayo ka, ang kaluyahan ni tao mayong mahaman, tanay mong iwarasan tabang kan sa imong grasya, tanganing sa pag-utob kan mga tugon mo, mapaugmami ika sa buot asin sa gibo, ulig is Kristong kaguranan niya mo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay sinaghadi, kasarukan Espiritu Santo, Diyos sa gabos kan panahonan kan mga panahon. Amen.
Matukaw po ang gabos para sa paghinanyog kan liturhiya kan tataramon. Inataman kan Diyos an banwaan kan Israel. Minaawot niya naan sa iyang piniling banwaan, maging dayupot man sa pagkuyog kan sa iyang kabutan. Hinanyogon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ng Exodo. Naghali ang mga Israelita sa Refidim, asin nakaabot sa desyerto ng Sinai, asin nagkampo sinda sa desyerto. Nagkampo ang Israel duman, sa tungod kan bukid. Si Moises nagtukad pasiring sa Dios, nagapod sa iya ang kagurangnan hali sa bukid. Na ang sabi, siring ang isasabi mo sa harong ni Jacob, asin isasabi sa mga Israelita, kamo, nahiling nindo ang ginibo ko sa Ehipto, kung paano ko kamo sinakay sa mga pakpak ni mga agila, asin dinara pasiring sa kuya. Ngunyan, kung dungugon nindong marayan sa kong tingog, asin utubonan sa kong tipan, magigi ko kamong sa diri, urog sa gabos ng mga banwaan, ta sa kuya ang bilog na daga. Magigi ko kamong kahadean nin mga pade asin banal na nasyon. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Kita ang sa iyang banwaan, mga karnero kan sa iyang aripompon. Kitaan sa iyang banwaan, mga karnero kan sa iyang ariponpon. Maugmang mag-awit sa kagurangnan, bilog na daga, maglingkod sa kagurangnan sa kaugmahan, maglaog sa atubang niya sa magayagayang awit. Kitaan sa iyang banwaan, mga karnero kan sa iyang ariponpon. Midbidon na ang kagurangnan iyo ang Diyos, siya sa tuan nagibo. Sa diri niya kita, ang banwaan niyang kawan sa iyang pasabsaban. Kita ang mga banwaan, mga karnero kan sa iyang ariponpon. Ta marahay ang kagurangnan, sagkod pamanan sa iyang pakamarahayon. Asin sa sunod-sunod na kapag-arakian, ang sa iyang kaimbudan. Kitaan sa iyang banwaan, mga karnero kan sa iyang ariponpon. Ipinapasabot sa to kan babasahon, nahuli kay Kristo kita nakabalik sa Ama. Si Kristo nagadan, tanganing tauan kita nin bagong buhay. Hinanyogon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, ta si Kristo, mantang kita maluya pa sa itinalaan na panahon, nagadan para sa mga lapastangan. Masakit magkaigwa nin nagpapakagadan para sa sarong matanos, ta para sa marahay, pwedeng magkaigwa nin mga ngahas magadan. Alagad, ipinapamidbid na gayo kan Diyos ang sa iyang pagkamuot sa to. Kay tupang para kasala kita, nagadana si Kristo para sa to. Ngunyan pa daw, na pinawaran kitang sala kan sa iyang dugo. Lalo nang ililigtas kita sa kaanggotan, huli sa iya. Takon kay itong kaiwal kita, ipinakiulian kita sa Diyos, huli kan kagadanan kan sa iyang aki, ngunyan pa daw, na naipakaulian na kita, lalo nang makakaligtas kita, huli kan sa iyang buhay. Bako sa naiyan, kundi pinaabaw-abaw ta ang Diyos, huli kan kagurang nantang si Heso Kristo, kung noarin, nakamtantangon yan, ang pakipag-ulian. Tataramon nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos para sa pagrukyaw kan marhay na bareta.
ang kagurangnan mapasendo, asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo, susog kisan Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pagkahiling sa katawuhan, udok na nahirak siya sa inda. Kulita sinda na huhurasa, asin nakaruluko siring sa mga karnero na mayo nin pastor. Dangan ang sabi sa iyang mga disipulos, an anihon dakol alagad ang mga paraani dikit. Mga di kamo sa kagurangnan kan anihon na magsubol nin mga paraani sa sayang aanihon. Inapod niya sa iya ang 12 niyang disipulos, nagtao siya sa inda nin kapangyarihan sa mga maating espiritu na makapalayas kayan asin makabulong kan gabos na kahilangan asin gabos na kaluyahan. Uya ang ngaran kan 12 apostoles. Enot, Simon na inaapod man na Pedro, asin Andres na sa iyang tugang, Santiago na aki ni Zebedeo, asin Juan na sa iyang tugang, Felipe asin Bartolome, Tomas asin Mateo na para singil nin buwis, Santiago na aki ni Alfeo asin Tadeo, Simon na Cananeo asin Judas na Iscariote na iyo ang nagpasaluib sa iya. Ang 12 ini sinugo ni Jesus asin tinugon, dahil kamo magduman sa dalan nin mga hentil, ni maglaog sa syudad nin mga Samaritano, kundi ralakaw kamo pasiring sa mga nawawarang karnero kan harong nin Israel. Sa saindong paglakaw magharubay kamo, haraninaan kahadean kan langit, bulungon ang mga mayhelang, barangunon ang mga gadan, rilinigan ang mga dauton, para layason ang mga demonyo, nag-ako kamo mayong bayad man kamong magtao. Marahay na bareta kan sa tuyang kagurangnan. Pag umaw sa imo, Kristo, matukaw po. Marahay na hapon po sa inyo kabos. So it's my first time na magselebra sa inyo ng Santos na Misa, digdi sa inyong magayuno na parokya. Actually, hindi po ako Tagalog, hindi din Bicolano. Dabawenyo po ako, no? So, isang Franciscano, Dabawenyo. Kaya, kadikit lang po yung Bicol na aram ko, no? So, hopefully, matawag natin, maintindihan natin yung mensahe ng Ebanghelyo ngayong linggo na to. So, ang Ebanghelyo, narinig natin, it's all about mission, discipleship, and a good shepherd, no? Yung mga pastol na in charge sa mga masabi natin mga followers or mga masabi natin sumusunod sa commandments or mga utos ng Diyos. Ating Panginoong Jesucristo, before siya, I think in the Sermon of the Mount, no, nagbigay siya ng sermon sa isang bundok, and then nakita na yung mga tao na pauwi, na gutom, ibang may sakit, iba hindi sigurado kung makarating sa kanilang tahanan sapagkat nanghihina na, no? So si Jesus, napipil niya yung masabi nating struggle, no? Yung mga pagtitios ng mga tao. So sinabi niya na kaipuhan na masabi na magdagdag ng mga disipulos para tulungan or gabayan, tulungan sa kanyang misyon ang pag-save ng mga kaluluwa, ang pagdala ng mga kaluluwa papuntang langit. So yan po yung masabi nating isa sa mga misyon
ng ating Panginoong Kristo para ipahayag na may life after death, na may heaven, na may possible na union with God, no? So, ibig sabihin, ang pagpunta ni Jesus sa mundo, sabi natin, pinakadahilan, no? Dalawa lang yung masabi nating pinakadahilan, no? Ang una, based sa masabi nating domestic na, according to St. Thomas, naging tao si Jesus dahil sa kasalanan, no? So naging katawang tao siya, naging aki siya para iligtas tayo sa kasalanan, di ba? Totoo, no? So kung hindi nagkasala ang tao, if ever hindi na fall si Adam at si Eve, magdigdi pa ba si Jesus sa mundo? May namang kasalan. So kung yun lang yung rason na pagpunta ni Jesus sa mundo, ang kasalanan, so no need na siya magdigdi kay may kasalan. For example, hindi nagkasala si Adan sa si Eva. So ano pa yung ibang rason? Bakit nagpunta si Jesus, nagbigay ng masabi nating mercy, kasi nga divine mercy. So ano pang ibang dahilan na mas malalim pa? Ang sagot ay ang kanyang pagmamahal sa atin, no? So, meaning to say, mas malalim pa. Kahit if ever hindi nagkasala nga si Adan sa Eva, pupunta ba si Jesus sa mundo? Of course, pupunta pa rin. Kasi nga, mahal na mahal tayo ng Diyos, no? We are created in His image and likeness. We are the temple of the Holy Spirit. Each and every one of us, may nakatira, no? May nakatira diyang Holy Spirit, Diyos, Espiritu Santo, no? Kaya bawat isa sa atin, deserving ng respeto at pagmamahal. Kasi nga, tirahan tayo ng Diyos, no? Naka-dwell, no? The Holy Spirit dwell in our soul. So, ganyan po kasagrado ang bawat isa sa atin. Kaya kapag once na may ma-offend tayo, makakomit tayo ng kasalanan sa kapwa natin, walang matatago sa Diyos, no? Ang Diyos ay nasa nature, nasa lahat ng lugar, no? Presensya ng Diyos andyan sa lahat. Ang pangalawa, nasa Blessed Sacrament, ang Diyos natin naging tinapay, nandyan si Lord, no? Sa tabernacle. At ang pangatlo, nasa bawat isa sa atin. So imagine, kung naghahanap kayo sa ng Diyos, andyan na, no? Sa nature, kasi nga may mga magandang mga lugar na hindi tayo masabi na hindi ito ginawa ng tao, no? Kasi nga, si Lord ang nag-create, no? Ang Blessed Sacrament, si Lord, sa lahat ng simbahan na may tabernacle, andyan si Lord, sacramentally, present, body and soul and divinity. Yung communion natin na tinapay, ang Panginoong Diyos natin, no? And then, ang pangatlo, yun, ang bawat isa sa atin may nakatirang Diyos. No? Imagine. So, ganyan ka-importante ang ating, masabi nating, ang mensahe ni Jesus, yung pagiging, forgiving one another, no? Yung magtulungan, magmahalan. Ang ganda, ang sarap mabuhay sa mundo pag ganyan ang lahat ugali ng tao or aware tayo sa presensya ni Jesus, presensya ng Diyos sa bawat isa sa atin, no? Yung tatlong paraan para makita natin ang Diyos. But sad to say, may free will, no? Kahit ang Diyos hindi hindi siya makatouch sa ating free will, no? Kung gusto kong maggibo ng maraot, ang Diyos, walang magawa ang Diyos, no? Kung gusto kong maggibo ng marahay, mas okay, no? Minsan kasi pig-mix natin yun ang
In English, no, you could say, I was tempted to do good things, which is hindi siya bagay. Kasi nga, tempted is more on negative, then maganda yung gagawin. So, much better, I was inspired to do good things. Sabi natin, I was inspired to do bad things. So, hindi siya bagay din. Kasi nga, in a good sense, tapos sa dulo, masama naman yung intention. No? So, ibig sabihin, it's a matter of cooperation. It's a matter of conviction na maging, sabi natin, Father, mahirap po sabi natin maging buhay banal or imposible, Father, kasi tao lang po tayo. Totoo. We are only human being. Vulnerable, weak, madaling, magkasala. Pero, in reality, marami mga tao sa langit. Ang mga santo. Kung naging santo sila, why not? Tayo. Mga tao din tayo, di ba? So, kung naging santo sila, tayo din. We are called to be with Him, with our Lord in heaven. So, it's a matter of cooperation, conviction, kasi nga, hindi imposible ang magiging, sabi natin, not in a santo na nakanonize na, pero we're striving to live holy in this world. No? Kasi nga, posible. Hindi siya imposible. Kasi nga, may mga santo na ating mga inspiration, ini-imitate natin yung buhay ng mga santo. That's why, masabi natin, in a Catholic or in a Christian way, tayo po ay tinatawag bawat isa sa atin na mag-desire sa langit. No? Ang pagkabuhay natin sa mundo, dapat sana tayo ay mapunta sa lahat sa langit. Kasi nga, tinatawag tayo doon sa langit, ang ating tunay na tirahan. So, meaning to say, tayong lahat po ay kaipuhan na magtulungan para makaabot, no, sa lugar na kasama ang Diyos. No? So, ganyan po ang masabi nating challenge sa bawat isa sa atin, whether we like it or not. Habang nabubuhay ang tao, may problema talaga yan. No? May mga sakit, kahit anong mga problema, mga pagsubok sa buhay. Pero wala namang binibigay si Lord na mga pagsubok sa buhay na hindi natin kaya. Kung may, minsan, konti lang yung binigay ni Lord sa atin na problema or sakit, mga trials, minsan tayo yung dumadagdag. Kaya, no, minsan, sinisisi ang Diyos sa mga pagsubok. Ito kasi yan, minsan, hindi natin maintindihan, no? Lahat na gawain natin sa mundo, talent natin, kung ano man yung ma-contribute natin sa society, sa family, lahat, hindi po yan para sa atin, no? For the greater glory of God. No? I-glorify natin si Lord sa lahat ng bagay, sapagkat nararapat lang. No? Kasi nga siya ang Diyos. We are only created being. Ginibo lang tayo ng Diyos. So, sino tayo para tanong sa Diyos? Sino tayo para pangunahan ng Diyos? So, atin na mag-cooperate sa Kanyang grasya, sacraments, and our personal relationship sa Diyos. Anong level ang level nating paniniwala sa Diyos? Ang level nating pagmamahal sa Diyos. The more we love God, as we all know, the more we can love and forgive our neighbors, families, and friends. The more we love God, the more we have peace of mind, joy, and masabi nating solid na paniniwala sa Diyos. So once again, we are challenged to live and follow our Lord and be a good shepherd like our Lord and a good example to others and a model of faith and love to God through Mary. Sa ngalan ka Ama, sa ngalan Aki, sa ngalan Espiritu Santo. Amen. Amen. Matindog po para sa pagpahayag kan sa tuyang pagtubod.
Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kagilakan langit asin daga, asin keso Kristo aking bugtong niya kagurang nanta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ke Berhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus nagadan asin ilinubong, huminilig sa magadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa magadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin magadan, nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na katoliko, sa parupakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasaalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasaggoran. Amen. Bilang banal na banwaan kan Dios na inapod na sa manlain-lain na paagi, tanganing magpalakop kan marahay na bareta kan sayang kahadean, darahon taan sa to mga pangaipo sama na padagos na nagbabantay sa to. Ang sa to yung simbag, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa asin mga obispo kan simbahan, maimbod na maghulit kan mensahe ni Kristo sa bilog na kinaban, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing magtalubo kita sa karahayan asin pagkamanitao sa pag-anduyog kan kapwa sa ngaran kan kahadean kan Diyos. Ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga parauma bendisyonanin marhay na panahon asin magindagyaan ani ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagihelang makamati nin ranga asin magkusog hulikan pagmangno nin mga nagaataman sa inda ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan makapagpahingalo sa paman sa katuninongan kan kahadean ni Kristo, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no na Ama, dakulan na anihon, alagad dikit an paraani. Sa imong pagmakulog, himate asin tabangay kaming magisumaro sa kaugmahan sa pagpalakop kan sa imong mensahe. Uli si Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos para sa pag-andam asin pagdulot kan sa tuyang mga atang.
Matindog po ang gabos. Pagpagbigan mo mga tugang, tanganing ansa ko, asin ang sa indong atang, maako manlugod kan Dios amang magakamhan. Ako on man lugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Dios namibi kami, nahulikan kakanon kan mga atang, asin hulikan sakramento ngunyan, pinapakusog asin binabago mo ang kamugtakan ng tao. Magtugot ka na dae magkulang ang tabang kan mga ini. Sa samong mga hawak asin kalag, uli Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Itasan mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Tutong maninigo asin dapat matanaw sa sid nakakaligtas. Nadanay asin misan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos sa makamhan na dayang kasagkuran. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Magkakangalas ang gibo niyang ini, huli kan misteryo Pascual, naalis sa kasalan, asin sakal kan kagadanan, mapod kami sa kamarawayan na ini. Nangunyan, masabi kaming lahing pinili. Hading pagkapadi, nasyon na banal, banwaan na sinasadiri, asin ipagbareta mi minsan saen, ang magkabagsikan mo, na nag-apod sa mo, hali sa kadikluman, pasiring sa makangalas mong liwanag. Kaya kaibakan mga angeles, asin arkangheles, kaibakan mga tronos, asin dominasyones, asin kaibakan kabos na langit no na hukbo, nagaawit kami kan himno kan sa imong kamarawayan, dahil tapos na nagsasabi. Banal, banal ang kagurangnan, Diyos din mga hukbo, ang langit asin daga, panlokan sa imo, kamurawayan, Hosana sa kaitaasan. Nadan minadigdi sa ngaran ka, kagurangnan, Hosana sa kaitaasan. Maluhod po. Kagurangnan ikanagad ang banal, burabod nin kabus na kabanalan, kaya ini mga atang namibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak, asin dugo, kan sa imong kagurangnan na si Jesu Kristo. Kan siya sa lugarin niyang buot, pinasaluiban sa konserbasyon, nagkuha siya ng tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, asin tinao sa iyang mga disipulos, na sabi, mag-ako kamo gabos, asin magkakan ka ini, ta ini ang sakuyang hawak, na idudulot para sa indo.
Siring man pagkapamanggi, pagkuha niya manin kalis, asin giraray, pagpasalamat sa imo, tinaos sa iyong mga disipulos, na sabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom ka ini, ta ini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, na papamuluson para sa Indo, asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagrumdum sa ko. Misteryo kan pagtubod. Ambang pagkakan kining tinapay, asin pag-inom kan kalis, ang pagkagadan mo kagurang na ipinapamareta niya mo sa ko na ikamagdato. Kaya kami nagrumdum kan sa iyong pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimaherak kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay baka sa mong Papa si Leon, asin kan sa mong Obispo si Rex Andrew, asin kan gambos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkahirak, ang sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gambos na mga gadan, dangan ako sinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay ragi kami, gambos, namimi kami. Tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na Inakan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gambos na santos, na kaito pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kaheras, kan buhay na tayong kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo, siring man, huli sa akimong si Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos ang mamagakamhan, kasarokan Espiritu Santo, ang gambos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Matindog po. Natugduan kan mga nakakaligtas, natugon, asin pinatuod kan Diyos no na kaugalian, nangas kitang magsabi. Amanya mo na yaon sa langit, Manalo ang ngaran mo, magdato ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, siring sa langit. Sa mo, karon sa aruanda, itao mo sa
asin patawanon mo kami sa samong mga kasala. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Sinare kami pagdaraha sa sugo, kundi agawa kami sa agawa kami sa gabos na maraot, namibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw, nyamo an katuinungan, tanganin kaming natabangan, kan sa imong pagkahirak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa kabus na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Jesucristo. Ulito sa imuan kahadean, asin ang kapangyarihan, siring ang kamurawayan sa mga Jesucristo ang kagurangnan, ika na nagsasabi sa imong mga apostoles, katuinungan, iwinawalat ko sa indo. Asa kong katuinungan, itinatao ko sa indo. Hari paghilingan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin pagpapagkanigua na siya magpatuminong asin magkabarunyog, susog sa imong kabutan. Ika na buhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan, danay na mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan kamo nin katuninungan. Peace be with you. Maluhod po. Uya ang kordero kan Dios, uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin an sakong kalag mauumayan.
Matindog po ang gabos. Saruan hinagad ko sa kagurangnan, ini sanaan kay puhan ko, na mag-erok ako sa harong kan kagurangnan, sa kabus na aldaw, kan sa kong buhay. Mamibi kita. Kagurangnan, siring kining sa imong banal na komunyon na inako mi, na nagpapahayag kan pagkasaro nin mga paratubod sa imo, magbunga man ininin pagkasararo sa imong simbahan, uli Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po muna. Salamat po sa nagtaoning atang kan June 7, 2026. Sinda Emily Rodriguez, Elisa Abondo, Lordelita Salaw, Tess de la Peña, Leo Moroda, Victoria Ansoncion, Maria Cortez, Felicidadli, Gaspar Piliogo, Jonamil Ballesteros, Leonardo Moroda, Aldin Maria Teresa Bonot, Victoria Camo, Glessy Garlero, Maria D.T. Sadja, Marites Pana, Rebecca Baguio, Mary Jane Lita, Leonora Umali, Marites Seya, Rosilit Agapay, Marilo Malate, Nancy Arellano, Nena Dumalagan, Arlene Mendoza, Andy Rodriguez, Juliana Porteso, Efren Cortez, Santi Talagtag, Marne Panibe, Lordelisa David, Salvacion Panebe, Ronald Moroda, Nancy Palcon, Helen Core, Lolita Unagles, Joy Prebosa, Salvacion Manacob, Augusto Piñaridondo, Eden Villanueva, Roberto Bale, Mary Ann Monreal, Leonila Rieg, Raquel Bas, Flora Celebante, Claire Borse, Lori Cortez, Rodilita Moroda, Marlene Sales, Salvi Contreras, Marieta Montisor, Josie Gabino, Herminia Andal, Salvacion Bronsal, Nelson De Leon. Salamat po sa mga nagtao po ning atang. Celebrante tapuungo niyan, salamat po kay Reverendo Padre Vincent Mejias, Franciscan Prayer of the Immaculate. Father, salamat po. Matindo po ang kabos. Matindog po. An kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan manlood kamo kan Dios na makamahan, an Ama, asin an Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katinungan ni Kristo. Salamat sa Diyos.